Si ahcun kan caan kan ot ṭhan hna lai i hmasa bik ah caan ṭha kan petu kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Hi tuzan lei caan i thawngṭha kan chim dingmi zong hi kan hnung zarh ah kan chim ciami kha kan van peh ṭhan lai i Pathian ralthuam tling timi a part linak phaw caah zumhnak ti kha kan tlangtar si lai. Phaw caah zumhnak timi kha kan tlangtar si lai. Baibal ca kan rel dingmi cu Efesa a ngan paruk a hme 16 in 16nak kan rel lai i Lai Bible version hi Hakha holh in pathum kan ngei i David Van Bik nih kan ṭial piakmi Rual Uk nih le Sia Hoi Tum Cung nih a kan leh piakmi kha hmunkhat te kan van zohṭi hna lai i Bible ca rel hna usih. Efesa ngan paruk a hme 16nak ah kan hmuhmi cu zumhnak kha phaw caah i ken zungzal u law cu phaw cu khuachia nih mei bantuk a simi thal in aan kah hna tikah nan rak hmuh khawh hna lai. Sia Rual Uk nih kan leh piakmi tlawmpal te aa khat ko natein a van i dang deuhnak a ṭhat deuhnak zawn te kha van char ka duh caah a si. Hi vialte hlei ah a alhmi miṭhalo pa thal vialte hnihnak caah zumhnak phaw kha i lak u. Hoi cung tum, hoi tum cung ti maw si ka fiang deuh thlu lo. Hoi cung tum lehmi chungah cun cu vialte hna pin ah cun zumhnak phaw kha i kham u law miṭhalo pa mei cantiang kha nan rak hmuh khawh lai tiah a ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak u seh. I hika zawn tiah Laivar zawn hi pathum kan ngei cang i Thantlang Hakha holh in i tlaih deuhmi tlaihtleng cu na ngei men ko lai. Sinain a si khawh chung in a pathum ning tein kan zohṭi khawh lengmang ahcun Bible ca kau deuh in fian khawhnak kha kan ngeih lai. Cucaah cun a pathum tein na ngeih i a pathum tein na zohṭi sia khawh zohṭi khawh kha i zuam cio hna usih. I pakhat cu a ṭha lo ti si loin an dihlak te an ṭha dih i an dihlak tein kan zohṭi tikah Pathian bia kha thuk deuh in kau deuh in fian kha a fawinak zawn te kha hi zawn ah khan van chim ta duhmi ka si. Zumhnak kha phaw caah i ken zungzal u law cu phaw cu khuachia nih mei bantuk a simi thal in aan kah hna tikah nan rak hmuh khawh hna lai tiah a ti. Cucaah cun zumhnak hi phaw bantukin kan i ken dingmi kha hika zawn ah tlangtar in van chim ka duhmi si. Efesa cauk chung kan zoh tikah zeidah a si ti cun Pathian mi fa hna kha Paul nih ca a kuatmi hna a si. Cu Pathian mi fa hna cu Jesuh Khrih thawngin Jesuh Khrih vel thawngin thluachuahnak tlamtling vialte khamhnak, dawtnak, thluachuahnak tampi kha Pathian nih Jesuh Khrih vel thawngin a kan peknak kha kan hmuh khawh i sihmanhsehlaw kan ralpa Satan nih cun kha Pathian nih thluachuahnak a kan pekmi vialte kha tingco kho loin hmang kho loin um ding kha tuah ding kha a kan zuam zungzalmi kha a si. I khamhnak na hmuh bak hin Satan nih a khamhnak hmuh cang le ka tukforh ti lai lo tiah Satan nih an an ngol tak lo, Satan nih an bang tak lo. A taktak ahcun khamhnak kan hmuh piangthar kan van si bak hin Satan nih a kan ral khun, Satan nih a kan tar a kan tarkat khun. Zeicah ti si ahcun khamhnak kan hmuh hlan ahcun a taktak ahcun Satan hi kan ral a si lo. Khamhnak kan hmuh hlan i kan ral cu Pathian a si. Khamhnak kan hmuh hlan, Pathian dawtnak kan theih hlan i kan ral cu Pathian a si. Sihmanhsehlaw Pathian dawtnak kan theih hnu, khamhnak kan co hnu ah kan ral cu Satan a si. Cucaah cun Satan ral na si cang caah Satan nih a si khawh chungin na nunnak kha hrawh ding le Bawipa sunparnak langhter lo ding kha aa zuam zungzalmi kha si. Cucaah cun Pathian nih khamhnak kan pek tikah Jesuh Khrih thawng thluachuahnak tampi a kan pek. Cu thluachuahnak vialte cu tingco kho loin hman kho lo dingin kan ralpa Satan nih khan zumtu khamh ciami kan si hnu zongah a kan doh lengmangnak kha hi zawn ah khan kan hmuh khawhmi ka si. Cucaah cun cu kan ralpa Satan cu kan tei khawhnak hnga ding caah cun Paul nih Efesa a kuatmi hna bantukin Pathian ralthuam tling kan i hruk lawnglawng ah Pathian ralthuam tling kha tling tein kan kan hruk lawngah cu Pathian nih thluachuahnak a kan pekmi thluachuahnak vialte siseh Bawipa nih kan timhpiakmi sunparnak kha kan langhter khawh lai timi te kha van chim ka duhmi si. Kan ralpa Satan nih zeitik zawn ah dah hi nu hi pa hi ka tukforh khawh lai ti kha aa bawh zungzalmi kha si. I boxing aa thawngmi kan hmuh lengmang hna kan lai zongah Tial Cung Thang aa thawng cang ong lah. I boxing thawng tikah pakhat le pakhat an thawng lai tikah pakhat nih a thawng an i thawng dingmi pa kha a video aa zeih a video aa ṭhuatnak kha ṭha tein a zoh i a ṭhawnnak siseh a chanbaunak zawn te zong kha an i zoh. A chanbaunak, a thiam lonak, a tling lonak zawn te kha hi zawn ah zeitindah kut ka zoh khawh lai, zeitindah ka mih khawh lai timi khan an ralpa an tlamtling lonak, an chanbaunak, an dernak kha ṭha tein study an tuah in i zoh ta timi si. Cucaah cun nang le kei zong hi Satan hi ral kan si tikah hin Satan nih hi nu hi pa hi zeitindah ka doh khawh lai, zeitindah ka thluh khawh lai tiin khan nifatin te kan ngiat zungzal. Kan ṭhawng biknak zawn ah khan a kan doh theng lai lo. Kan der bik lio caan, kan i ralring lo lio caan ah khan kan thazaang a dernak zawn te ah khan Satan kha zawn ah khan a fei in a kan khawh tawn lai, a kan doh tawn lai. Cucaah cun a zungzal in kan i re ding dingmi kha a si i cu Satan nih a fei bantuk in a kan khawhmi cu kan rak hnih khawh nakhnga ding caah phaw kha zumhnak phaw kha kan i ken zungzal a haunak kha hi zawn ah khan van chim ta duhmi si. Zumhnak pakhatnak ah zumhnak kan chim lai. I zumhnak kong cu Hebrew ngan 11 chungah khan tampi kan hmuh khawhmi ka si i sihmanhsehlaw tuzan lei ah kan chim dingmi cu zumhnak zei zeidah zumhnak a si ti kha si loin zumhnak a tlangpi kan van chim ko lai i zumtu kan nunnak ah a biapi tukmi cu zumtu nun ah a biapi tukmi cu zumhnak a si. Phaw ralkap i a phaw a thuam zong cu a biapi tukmi an biapi dih ko na tein phaw nih khan taisawm ṭangphaw vialte zong kha a phenhtu kha si. Cucaah cun zumtu kan nunnak zongah kan zumhnak hi a biapi taktakmi kha si. Zeicahti siah cun Khrihfa nun cu zumhnak in aa thawk i zumhnak in a dong. Zumhnak in aa thawk i zumhnak in a dong. A biapi tuk. Khrihfa kan si, piangthar kan si cu Jesuh Khrih kan ca thihnak kan zumhnak thawng khan aa thawk i kha kan zumhnak kha aa thawknak lawng si. Sihmanhsehlaw a dongh hlei lo. Khrihfa nun cu the journey of faith, zumtu karhlannak, zumtu nun, nun lamtluan a si. Zumhnak in karhlannak a si. A tuan ahcun cuticun Pathian ka rak zum i a luancia kum hra ah zumhnak ah a rak ṭhawng tukmi na si men ko lai. Asinain atu na zumhnak te zeidah a si? Atu kan zumhnak zong a biapi tuk. Zumhnak a luancia i kan zumhnak rak ṭhawng lawng si lo in khan nifatin tein zumhnak in kar kan hlan ding si a donghnak zong zumtu kan nunnak a donghnak zong zumhnak in kar kan hlan dingmi kha hi zawn ah khan van chim ka duhmi si. I zumhnak in zumtu nun cu aa thawk i zumhnak in a dong. I Pathian thluachuahnak Pathian thluachuahnak vialte cu Jesuh Khrih thawng in a vel in Pathian nih a vel thawng in Jesuh Khrih ah tlamtling tein a kan pek dih cang. Pathian nih a vel thawng in Jesuh Khrih ah tlamtling tein thluachuahnak kan ruah khawhmi le kan hal khawh dingmi vialte kha a kan pek dih cang. Cu Pathian nih thluachuahnak cu a kan pek dih cangmi vialte kha a cohlantu kutka tawh a ongtu cu zeidah a si ti cun zumhnak a si. Cucaah cun Bawipa thluachuahnak ka pe, Bawipa thluachuahnak ka pe tiah kan halmi khi a taktak ahcun a kan pek dih cang. Thluachuahnak khi kan hal a hau ti lo, a kan pek ciami tu kha zumhnak tun kan i lak thiam a hau. Jesuh Khrih ah zumhnak vel thawng in thluachuahnak vialte kan herhmi vialte kha damnak siseh, fimnak siseh, rumnak siseh, khamhnak siseh, zeizong vialte kha Khrih ah khan Pathian a vel thawng tlamtling tein a kan pek cang. Cucu zumhnak in kan i lak a hau. Zumhnak faith in the key zumhnak cu tawhfung Pathian thluachuah vialte a ongtu tawhfung bantuk a si. Nai ah ka nau nu nih ka bank ah phaisa van ka kuat. A tlawm le tam cu ka chim lai lo. Phaisa van ka kuatmi kha atu a um ko. Sinain ka tho rih lo. I a ka kuatmi kha ka bank chungah um ko. Kha a ka kuatmi ka hman khawh nakhnga ding caah cun ka bank ah ka va kal i ka va tho a hau. Cu ve bantuk in nangmah le keimah zong Pathian nih thluachuahnak hi tlamtling tein a vel thawng Khrih ah khan a kan pek cang ko. Cu thluachuahnak kan pekmi kan hman khawh nakhnga ding caah cun activate kan tuah a hau i cu activate tuahnak cu zumhnak a si. Zumhnak in khan kha Pathian thluachuahnak kha kan co khawhnak zumhnak in khan kan i lak a hau. A kan pek cangmi kha zumhnak in kan i lak a hau. Cu zumhnak in kan i laknak cu zeidah a si? Kan tuahnak ah, kan nunnak ah khan a langhnak kha hi zawn ah kan hmuh khawhmi kha si. Cucaah cun Pathian thluachuahnak vialte a kan tingcotertu cu zumhnak a si i zumtu kan nunnak a biapi tukmi cu zumhnak a si. Zeizong vialte Pathian lung kan tonnak zong zumhnak thawng in a si. A thluachuahnak vialte kan tingco khawhnak zong cu zumhnak thawng in a sinak kha hi zawn ah kan hmuh khawhmi ka si. Cucaah cun sihmanhsehlaw zumhnak kha zumhnak mi tampi kei ka zumhnak cu zumhnak ka ngei lo ka zumhnak a der kan ti tawn. I Rom ralkap nun van zoh usih law Rom ralkap hi an lut tikah zeidah a si ti si ahcun an tung an tai kha an zoh hna i cu an tung an tai he aa kaih in khan phaw kha an serpiak hna, phaw kha an pek hna ti si. A lian deuhmi kha cu phaw a lian deuhmi a tlangpi in kha phaw cu zeidah a si ti si ahcun a tlangpi in a sang lei pe li a phak lei kha pe hnih a kaumi kha si. I kha phaw chungah khan mipa pakhat kha a lu in a ke tiang him te a huh khawh dih ding khan kha phaw kha pek a si. Rom ralkap a simi paoh nih cun kha phaw kha an ngeih i an lian zongah an lian rup in an phaw kha a ngan ve. An hme zong an hme rup in phaw kha an ngan a hme ve i an pum dihlak in khan a huh kho ding khan phaw kha an pek hna. Cu ve bantuk in zumtu mi hna zong hi Khamhnak kan van hmuh siam Pathian khamhtu kan van co Pathian i zumhnak kha kan tonmi harnak vialte tei khawhnak dingin hneksaknak kan tonmi vialte tei khawh dingin tukforhnak vialte tei kho dingin Pathian i zumhnak kha na caah a za in aan pek cang ka caah a za in a kan pek cang cu zumhnak cu kan caah kan pek cang phaw kan pek cangmi kha nangmah keimah i lak i hmang kha biapi mi kha si i Pathian ralthuam tling kha phunruk a chim i A pakhatnak pathum cu zeidah a si? Taisawmh kha i sawmh u ti, ṭangphaw kha i benh u a ti, kedenh kha i denh u ti. Sihmanhsehlaw a donghnak pathum cu vai a donghnak pathum cu phaw kha i lak u a ti. Vainam kha i lak u, luchin kha i chinh u ti si. Mirang holh in cun zeitindah ti cun a hramthok pathum taisawmh siseh, ṭangphaw siseh, kedenh kha cu put in ti si i Phaw le vainam le luchin kha cu take up i chin u, lak u, i lak u ti kha si. Cucaah cun Pathian nih zumhnak kha phaw kha kan caah a za in a kan pek cang, a kan pek cangmi kha nangmah le keimah kan i lak a haumi kha si. Phaw cu Ralkap cu phaw cu an nei ko, rawl ralkap cu sihmanhsehlaw kha phaw an pek cangmi hna an ta mi kha an lak i an hmang lo si ahcun santlai lo si. Cu ve bantuk nangmah le keimah zong Pathian nih zumhnak kha kan tonmi harsatnak, ngaihchiatnak, hneksaknak, tukforhnak vialte tei kho dingin teitu si kho dingin zumhnak a zan kan pek cangmi kha nangmah le keimah nih kan i lak a hau. Kan i lak lo ahcun a lakka san a tlai lomi bantuk a si. Rom a ngan 12 a hme pathumnak cungah chungah kan hmuhmi zeidah a si ti si ahcun hi zawn tiah kan chim ta duhmi cu zumhnak kha zohkhenh law zumhnak nih aan zohkhenh lai. Zumhnak kha na zumhnak kha zohkhenh law na zumhnak kha zohkhenh law Zumhnak nih aan kilveng lai. Cucaah cu kan zumhnak cu a biapi tukmi a si caah ṭha tein kan zohkhenh i ṭha tein kan kilveng hau. Zeicah cu kan zumhnak kan kilveng kan zohkhenh si cun cu kan zumhnak cu nangmah keimah zong kha a kan kilveng khawh lai, kan kilveng ve lai. Caleb le Joshua Israel miphun 12 chungah miphun 12 chungin pakhat cio ramngiatu ah thlah an si. Caleb le Joshua lawnglawng zumhnak phaw hmangmi an si. A dang pahra nih cun Kanaan mi hna kha an zoh hna i an sinah zeihmanh san kan tlai lo. An caah cun a fawizaang tukmi zeitin hmanh in kan tei khawh hna lai lo ti khan amah le mah khan ti. Sihmanhsehlaw Joshua le Caleb nih cun zumhnak phaw kha fek tein tlaih i Bawipa thawngin kan tei ko hna lai. Zumhnak kha an i lak i an phaw kha an i hmang i cu tikah Kanaan ram a luttu, Kanaan ram thluachuah vialte a cotu cu cu pa 12 chungah cun Caleb le Joshua lawng kan si. Cucaah cun na zumhnak kha ka zumhnak kha fek tein i tlaih hna u sih law fek tein i tlaih zoh i zohkhenh hna u sih law kan zumhnak nih khan nangmah le keimah zong kha a kan kilveng lai. Amen. Cucaah cun nifatin te kan nunnak ah zumhnak kha fek tein i tlaih ko hna u sih. Phaw bantuk in hmang hna u sih law fek tein i tlaih ko hna u sih timi te kha van chim ka duhmi si. Rom ngan 12 a hme pathumnak chungah cun Paul nih hitin a van ṭial. Nan sining te tu kha i hngal u law Pathian nih zumhnak aan pekmi hna ning cio ah nanmah le nanmah nan i ruah ning cio cu siseh ti. Nan sining te tu kha i hngal u law Pathian nih zumhnak aan pekmi hna ning cio ah nanmah le nanmah nan i ruah ning cio cu siseh. Zumtu, khamhtu, Khrih khamhtu le Bawipa kan cohlang. Pathian nih zumhnak kha kan pek cio i kanmah le harsatnak kan ton ning cio in tukforhnak kan ton ning cio in tei kho ding in teinak zumhnak kha a zatawk in a kan pek cio. Phaw kha kanmah pumruk tein kan ral tei khawh kanmah pum huh khim tein khan a kan pek cang. Cu a kan pek cangmi zumhnak kha kanmah nih khan kan i lak i kan hman a haunak zawn te kha hi zawn ah khan van chim ka duhmi si. Cucaah cun Rom ngan pakhat a hme lei sarihnak ah cun miding cu zumhnak in a nung lai a ti. The just will live by faith. Miding cu zumhnak in a nung lai a ti. Cucaah cun zumtu nun cu zumhnak nun a si. Zumhnak nun a si. Zumhnak in karhlan nun a si. Cucaah cun nifatin te kan nunnak ah hin zumhnak kha fek tein i tlaih ko hna u sih law thlichia tilet aa hnin lio caan zongah Bawipa he kan i pehtlaihnak Bawipa kan zumhnak kha fek tein tlaih ko hna sih law cu kan zumhnak nih cun thluachuahnak vialte a kan pek khotu a si i cu kan zumhnak cu harsatnak lakah him tein ngaihchiatnak lakah thihnak lakah him tein a kan huhphenh khotu cu zumhnak a si timi te kha hi zawn ah kan van chim ka duhmi si. A pahnihnak ahcun zeidah a si cun phaw. Zumhnak caah phaw. Phaw kong kan van chim lai. Phaw cu pakhatnak ah hmai ah chiahmi a si. Chiti thuh a hau, ti ah cia a hau, lungrualnak a langhter. Mah point pali te hi kan van chim ṭhan lai i. Rom ralkap an si, Rom ralkap mi hna ralkap an van lut tikah phaw kha pek cio hna si i a tlangpi in cu an phaw cu peli a san lei hi peli zapi a buak tlak mu zapi in khan peli hi ka le phei lei hi pe hnih kaumi si mi pakhat kha tlamtling tein a huh kho a phenh kho fei a ra tik zongah kha a phaw nih khan a huh a kilveng dihnak kha a phenh dihnak kha kan hmuh khawhmi kha si. Fei an kah tik zongah kha an phaw in khan an rak i kham. I cucaah cun phaw nih a langhtermi, cu phaw nih a langhtermi zeidah a si ti si ahcun i mah hlan te ah Rom ralkap nih hin phaw hi hi pakhat lawng an ngei lo. Phaw pakhat hmangmi cu a pummi a si i cu a pummi cu hi bantuk ralpi dohnak caan ah khan hmang si lo. Cu a pummi cu saw piahnak caan ah silole siṭal piahnak caan ah maw singkal singkal i ṭhuat caan bantuk ah khan a pummi kha an hmangnak a si. I Paul nih hika zawn ah zumhnak kha phaw bantuk ah hmang u a timi kha Paul nih hika zawn i a chimmi hi a pummi phaw kha si loin hi a phengmi kutka bantuk simi phaw kha Paul nih a chim duhmi kha si. I hi phaw cu pakhatnak ah Phaw cu phaw nih langhtermi cu a pakhatnak ah zeidah a si ti si ahcun phaw cu ralkap nih a hmai ah chiahmi a si. A hmai ah chiahmi a si. Kha phaw kha a sir lei ah chiah lo, a hnu lei ah chiah lo. Phaw cu amah minung a hmai ah khan a chiahmi a si. Cucu a biapi tuk zumtu kan nunnak ah zeidah a langhter? Nifatin te kan nunnak ah khan zumhnak in kar kan hlan dingmi kha a chim duhmi si. Zumhnak kha kan hmai ah kan i chiah dingmi kha si. A hlan a luan cia kan rak zumhnak kha kan hmuh lei ah si loin nifatin te kan nunnak ah kan zumhnak kha hmai ah kan sakter dingmi kha si. Cucaah cun nifatin tein phaw a simi kha kan hmai ah kan satter si i harsatnak lio tukforh lio caan zongah zei bantuk zongah zumhnak in kar kan hlannak ding kha hi zawn ah khan van chim ka duhmi si. A pahnihnak zeidah si ti si ahcun cu phaw cu chiti thuh a hau. I Rom ralkap phaw cu a chunglei kha thing si i cu thing cu saphaw in khan an tuam ṭhan. Saphaw in khan an kilh ṭhan i cu saphaw le thing cu chiti thuh lengmang a hau. Ral hmun an kal tikah zingfa tein chiti an thuh ti si. Chiti an thuh tikah zeidah a si? A thing kha a ai, a saphaw kha a ai tikah fei in an van khawh hna tikah nam in an sat hna tikah a rawk kho ti lo. A ai caah khan a bauh a rawk kho ti lo. Kha tikah khan ral nih khan an doh len hna zong an tei kho lo. Cu ve bantuk in chiti na langhtermi Baibal ca chungah chiti na langhtermi zeidah a si ti si ahcun Thiang Thlarau a si. Thiang Thlarau chiti na langhtermi cu Thiang Thlarau hmelchunhnak a si. Cucaah cun nang le kei zong nifatin ti kan nunnak ah Thiang Thlarau he zingfa tein hawikomhnak kan neih lo a si ahcun kan phaw kha kan zumhnak kha a rocar tuk a si ahcun kan nun zong a rocar lai i kan nun a rocar a si ahcun lawmhnak kan hmu kho ti lai lo, kan nunnak ah hnangamnak kan hmu kho ti lai lo. Zeiruangah midam mi tampi cu kan nun a rocar tuk, kan zumhnak rocar tuk, kan phaw kha Thiang Thlarau he hawikomhnak kan nei lo tikah kha kan phaw kha a rocar tuk cang. Phaw a rocar tuk tik si ahcun zeidah a si ti si ahcun Rom ralkap nih ral an doh tikah hi lio ah fei in an rak i kah an i kah tawn i kha fei kah lawng si lo in khan kha nam zong an tuk tawn i kha fei nih khan a pin tikah an phaw kha a ro a car tuk si ahcun a thlek a bauh kho i an cah ṭih a nung khomi kha si. Cucaah cun kha an phaw kha fei nih a hrawh a bauh khawh nakhnga lo ding caah cun chiti kha thuh peng a hau. Cu ve bantuk nangmah le keimah zong kan nunnak hi nifatin te zing fatin te Thiang Thlarau he hawikomhnak Pathian he caan hmangṭi kha a biapi tuknak zawn kha hi zawn ah khan van chim ka duhmi si. A pathumnak ah cun zeidah a si ti cu an phaw cu ti ciah a hau. Ti ah an ciah. Ral hmun an um tikah ti ah an ciah ta zungzal. Ti ah an ciah. Zeiruang ah dah ti an ciah ti si ahcun ka chim cang bantukin ral khan phei lawng si phei par ah khan mei alh he mei tom hi khan an thlaih chih i kha phei an kah hna tikah hi ka kha ti an ciah lo a si ahcun an phaw kha a cet lo si ah khan cun kha mei alh nih khan an phaw kha a kangh kho i an phaw kha a hrawh kho. Cucaah cun zingfa tein ti zongah khan an ciahmi kha si. Ti nih a langhtermi cu zeidah a si ti cu Efesa chungah Pathian bia a langhter ti nih cun ti cu nih a langhtermi cu Pathian bia a si. Cu ve bantuk nangmah le keimah zong kan zumhnak kan kilvengnak kha Thiang Thlarau hi hawikomhnak kan kilveng lai i Pathian bia in kan kilveng lai. Pathian bia kha zingfa te nifa tein Pathian bia kan chiah lengmang hau. Kan nunnak kha Pathian bia kan chiah lengmang lo si ahcun kan zumhnak kha Pathian bia in thazaang kan lak ṭhan lengmang lo si ahcun kan zumhnak a rocar tuk si ahcun Satan pa nih a mei a phei in khan hika zawn ah khan zeidah a ti ti si ahcun Khuachia nih mei bantuk a simi thal in aan kah hna tikah nan rak hmuh khawh hna lai tiah a ti. Khuachia nih mei bantuk a simi thal in aan kah hna tikah Khuachia nih mei bantuk a simi thal aan kah hna tikah nan rak hmuh khawh hna lai ti. Hika rual uk nih a lehmi ah cun vialte kha a talh. Hika zawn te ah cun vialte kha a talh lo. Siseh rual uk ah khan vialte a van talh i cu i langhter chim duhmi cu cu zumhnak kan phawn in Pathian Satan sin a rami vialte hi kan tei khawh kan tei khawh lo dingmi zeihmanh a um lo zumhnak thawngin. Phaw bantuk ah zumhnak kha ṭha tein kan zohkhenh i fek tein kan tlaih si ahcun Satan sin a rami fei vialte hi kan rak i phian kho dih. Khan khan kan phaw nih khan luatnak teinak kan pek khawh dihnak kha kan hmuh khawh mi si. Tlawmpal lawng na tei lai i tlawmpal cu na tei la lo ti si lo, vialte kha na rak hmuh khawh hna lai tiah a ti. Cucaah cun feitum ah khan mei alh he khawh chih tawnmi a si caah ti ah ciah lo si ahcun hi an phaw kha a kaang i an sung tawn. Cucaah cun nangmah le keimah zong kan zumhnak phaw a simi kha Pathian bia he Thiang Thlarau he hawikomhnak in kan zohkhenh dingmi kha hi zawn ah khan van chim ka duh si. I phaw nih a langhter ṭhanmi zeidah a si ti si ahcun hi rual an doh tikah minung pakhat lawng nih hmangmi si loin ralkap vialte kha an i kulh i ralkap pakhat le pakhat kha an i pehtlai cio i khati khan an i kulh i a lai ummi kha a cunglei in an i veng. Tikah cu nih a langhtermi cu lungrualnak kha si, unity kha si. Pakhat le pakhat kha an i pehtlai dih hna, an i humhak dih hna. Cu nih langhtermi cu lungrualnak, hmunkhat together, hmunkhat sinak, pumkhat sinak kha a langhtermi kha si. Cucaah cun zumtu nangmah le keimah zong hi hmunkhat te ah kar kan hlang dingmi kha si. Zumhnak in hika ah kan kan hawi pakhat pakhat zumhnak in a tluk tikah zumhnak kan hawinu kan hawipa zumhnak in a tlu a thazaang a der tikah a hawile kan ca zongah thazaang ṭhawnnak nakin dernak a si ve tawn. Cucaah cun Rom ralkap kha an dihlak tein an kulh i an zumhnak kha an phuang hmak pakhat kha a zumhnak kha a feh lo i mei nih a kangh sual, a tluk sual, a rawh sual si ahcun a pawngkam caah ṭihnung tuk. A pawngkam caah ṭihnung a si. Cucaah cun nangmah le keimah zong zumtu kan si tikah na zumhnak Na der tikah pastor pakhat maw a tluk sual tikah pastor dang ca thazaang a si hrimhrim lo. Pastor dang ca zongah thazaang dernak a si kho ṭihnung khomi ka si. Cucaah cun pakhat le pakhat zumhnak ah ṭhawng chin in Khrihfabu zong cu zumhnak ah cun fek tein kan i tlaih cio a hau. Cu na langhter ṭhanmi cu lungrualnak kan ral kha kanmah lawng nih kan doh lo, kan dohṭi. Hmunkhat ah ral a dohṭimi kan si. Hika ah kan siapa a ral khi amah ral lawng a si lo, kanmah ral zong a si ve. Hika U Thangpi na ral zong kha nangmah ral lawng a si lo, kanmah ral zong a si ve. Kan ral cu Satan a si i a phunphun in dohnak a fei in maw, a nam in maw, dohnak phunphun a van chuah ko lai. Kha vialte kha hmunkhat te ah zumtu vialte ṭangṭi in kan him khawhnak hnga ding caah zumtu pakhat le pakhat kha aa kilveng dingmi le aa zohkhenh dingmi kha hi nih khan a langhtermi kha si. Ka ral hi keimah ka ral hrim lawng zong a si lo, nanmah nan ral zong kha a si ve timi te kha van chim ka duhmi si i phaw nih langhtermi cu hmai ah chiah ding si. Zumtu kan nunnak cu zumhnak in kar kan hlan dingmi kha si i chiti na langhtermi cu Thiang Thlarau hi hawikomhnak kha a si. Ti ah ciahnak nih a langhtermi cu Pathian bia ah nifatin te Pathian bia hi hawikomhnak, Pathian bia kha chunzan kan ruat a herhnak kha si i pakhat le pakhat pehtlai tein an lang an umnak nih langhter cu lungrualnak a si. Zumtu hna zong hi lungrual tein pakhat le pakhat kan ral kan i veng piak dingmi kha a sinak zawn te kha van chim duhmi si. I Satan nih cun kan khawh a fei na kan khawh i Satan a thal kan zoh lai. Satan nih cun a thal in a kan khawh tawn i na sinah Satan thal pakhatnak ah kan sinah pumpak kan nunnak ah Satan thal a rami kha kan van chim lai. Ka zawn ah pathum tein ka van ṭial. Pakhatnak cu sunparnak thal, sunparnak porhlawtnak thal, thinrunnak thal a tampi tampi. Sunparnak thal i sunparnak thal nih a langhtermi zeidah si ti si ahcun pakhatnak zawn te ah a vung kir ṭhan thal nih a langhtermi cu hi ral an i doh lio caan ah hin ruah lo pin khan thal mi pakhat nih ral hna nih khan an rak bawh tawn hna i tlang phen deuh in maw kha an kal lio caan ruah lo pi khan thal an van kah tawn hna. Khoika in dah thal a rat ti kha an theih tawn lo. Kan cunglei thal kha hmuh lomi in khan a van ra tawn. Cu ve bantuk in zumtu mi hna zong hi kan nih zong hi Satan nih hin hi zawn hin aa ka tukforh lai, hi zawn hin aa ka doh lai ti kha kan thei thu kho lai lo. Kan i ring lo lio caan khoika in dah si tukforhnak kha kan i ralring lo lio caan hmun kip ka kip lio caan ah khan kan der lio caan ah khan thal kha kan kah lai. Kan i timh cia ralring tein kan um lio caan theng si loin kan daithlang lio caan, Pathian bia hi hawikomhnak kan ngei lio lo lio caan, Bible rel kan daithlang, pumhkhawmh kan daithlang, pekchanh kan daithlang lio caan ti bantuk ah khan a kan kah tawn lai. I kha a thal kha caan tampi ahcun hmuh khawh lomi si i an i ruah lo lio pi hna khan kah tawnmi a si. Cucan Satan nih hin nangmah le keimah zong kan i ruah lo le pi caan kan kah tawn i cu chung kan luat khawhnak cun a zungzal in timhcia, a zungzal in ready kan si haunak kha van chim ṭhan duh si. Cu Satan na sinah Satan thal sunparnak, sunparnak cu Adam sinah, Adam zong Satan nih a thal in a fei na kah ve i Adam le Eve zong a kheng ve hna, an tlu bak ve. Adam le Eve zong Satan nih khan an i ring lo kar te ah aa pel aa pel hna i a fei in a khawh hna, a thal in a kah hna i a kheng bak hna. Zeidah a si? Hi thingthei kha thingthei kha mit a thiter hna. Punghman te thingthei bantuk dang te zong si ko lai cu voi dang an hmuh ko. Mitthi awk le duhhlei awk zong an thei lo, sinain Satan an mit a van thitter hna i cu thingthei cu an ei i hi nan ei ahcun Pathian bantuk nan si lai tiah a hlen hna. Sunpar duhnak, cawisang duhnak, Pathian bantukin sunparnak hmuh duhnak lungput he a van tukforh hna tikah Adam le Eve zong cu Satan a fei le kheng hna i an tlu bak ve. Cu ve bantuk thotho in Jesuh Khrih zong a tukforh ṭhan ve. Hi ka hmai ah na kun a si ahcun, ka hmai ah na ka biak a si ahcun hi vawlei vialte sunparnak vialte hi na kut chungah kaan pek lai tiah sunparnak kha a kamh Satan nih. Vawlei vawlei thil vialte kha Jesuh Khrih kha a kamh cu. Caan tampi ahcun Satan nih hin nangmah le keimah zong hi cu na tuah ahcun naa nuam tuk la. Right? Cu bantuk cu bantuk na tuah ahcun Satan nih khan naa nuam tuk lai tiah nuamhnak phun tampi he sunparnak tampi he a kan tukforh tawn lai, a kan kamh tawn lai cu. I pum hlah pum hnak in cu ka club ahcun kal law naa nuam deuh tuk lai. Pumh hnak in cu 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 kha va tuah law naa nuam a nuam deuh tuk tiah nuamhnak sunparnak vawlei kha a kan kamh. Jesuh Khrih nih cun sihmanhsehlaw Satan kal tiah a ti. Satan nih cun a a kah ko nain Jesuh Khrih nih cun zumhnak kha phaw kha fek tein a tlaih tikah cun a kheng kho lo. Cucaah cun Satan nih na sinah ka sinah thal bantuk a kan kah lengmang lai nifatin tein thinrunnak thinrunnak in mi pakhat cungah thinrunnak in maw hnahchuahnak in maw Satan nih na sinah khan thal in a rak in kah lang. Hit the field timi pa kan thei bal ma thei bal mi kan um ma hit the field Bible ca chungah ummi si keimah zong ka theihnak sau tuk lo. Hit the field mi cu David le Absalom nih khan ruahnak a chimmi kha ruahnak a pekmi hna kha Pathian sinin a rami bantuk a si tiah an ruah. A biachimmi kha David le Absalom nih cun Pathian bia bantuk in khin an ruahmi, an ṭihzahmi si i sihmanhsehlaw Ahithofel nih cu David cungah a thinrun David cungah a thinrun Absalom cungah a thinrun tikah Pathian a ruahnak cu Pathian ruahnak bantuk ah ruahmi a si ko natein Samuel 21 Samuel a ngan 16 ahcun a ruahnak cu Pathian ruahnak bantuk Pathian aw bantuk ah ruahmi a si ko natein 17nak kan van rel ṭhan si ahcun amah le mah aa thah. Zeicahdah cu tluk pafim cu tluk paṭhawng hum huham a ngeimi pa cu amah le mah cu aa thah ti si ahcun a thinrunnak mei alh kha a tlanter a phelh kho lo. Cucaah cun a thinrunnak mei alh kha a phelh kho lo. David cungah a thinrunnak, Absalom cungah thinrunnak kha phelh kho lo tikah zeicah ti cun voikhat ruahnak a pekmi hna te kha a ruahnak a pekmi hna ning in an tuah lo tikah a lungrawk a ngaihchiat a thinrun i amah le mah nunnak aa thahnak kha kan hmuh khawh i cu Samuel kuatkhat Samuel a ngan 16 17 chungah khan kan rel cun fiang tein kan hmuh ko lai. Cucaah cun nangmah le keimah zong Satan nih a fei in thinrunnak fei na van kan kah lai. Kha thinrunnak fei kha phaw in kan rak i kham lai. Kha kan phaw kha a ro a car tuk si ahcun a kaang lai. A kaangmi kha kan phelh zok lo kan tanhter si ahcun kan nunnak a kan hrawh khotu, kan nunnak a kan thah khotu a si. Cucaah cun na thinrunnak mei alh kha ka tlaih, kaangter chin lengmang hlah. Tukforhnak, porhlawtnak mei alh kha kaangter chin lengmang hlah usih. Kan kaangter, kan tlaihter chin lengmang si ahcun kan nunnak a kan hrawh khotu, kan nunnak a kan thah khotu si. I cu mei alh, thinrunnak mei alh, thintawinak mei alh vialte cu zeitindah kan rak hmih khawh lai? Kan phaw kha Pathian bia ah ti ah kan chiah lengmang lawngah kha kha Satan fei mei alh kha kan rak hmih khawh lai timi zong kha van chim ka duhmi ka si. Na sinah Satan nih a phunphun tampi in aan tukforh khawh lai, aan tukforh ko lai. Rian na ṭuannak ah na bawtpa sin zong na van in kah ko lai, na rian ṭuan na pawngkam na ke in orh sin zong in fei na van in kah ko lai, ningcang lo na palh lo na bu pin khan zung hna na ula discipline hna in pek men la. Nangmah na palh lo na bu in khan poih hna in pek ko men la. Inn ah na rak ṭin lai, na nupi na va sinin na fale sinin maw chungkhar sinin fei na van kah ṭhan lai unau sinin kha fei vialte kha an zumhnak in kan rak i kham lo si ahcun a kan kheng i si ahcun kan nunnak kha a hrawh khawhmi kha si. Pathian bia kan phaw kha ṭha tein kan zumhnak kan kilveng lo si ahcun kan phaw kha mei in a tlaih lai i a kang chin lengmang ahcun kan sung sual lai. Cucaah cun kan phaw kha ṭha tein kilveng in zohkhenh ko hna usih timi te kha van chim ṭhan ka duhmi si. A pahnihnak thal cu Khrihfabu sinah Satan thal fei. Khrihfabu zong hi Satan nih a hua tuk, a rem lo tukmi si. A doh taktak Khrihfabu hi. Cucaah cun Satan nih Khrihfabu zong hi a fei in a thal in a kan kah lengmang. A pakhatnak cu zumhnak hmaan lo fei in a kan kah. False doctrine, zumhnak hmaan lo cawnpiaknak in Khrihfabu kha Satan nih hrawh aa tim zungzal. Khrihfabu chungah cawnpiaknak hmaan lo, cawnpiaknak dik lo, Bible ca ning in si loin Thiang Thlarau ṭihzah upatnak, Thiang Thlarau lamhruainak si loin minung fimnak bochan in Bible ca lo ning in thilhruai cawnpiak kalpi kha Satan nih aa tinh zungzalmi kha si. Bible ca lo ning in Thiang Thlarau lamhruai lo ding in Khrihfabu a hruaimi kha Satan caah cun a poi tuk lem lo. False doctrine zumhnak hmaan loin a kan hruai khawh si ahcun Satan a hlawhtling tukmi kha si. Cucaah cun Khrihfabu zongah zumhnak hmaan Bible ca ning in biatak ning in thlarau duh ning in Khrihfabu kan i ṭhithruai le kan cawlcangh zong kha hi zawn ah khan a biapi tukmi si. Zumhnak hmaan lo thal na kan kah i a pahnihnak cu lungrualnak hrawh, destroy unity. Lungrualnak hrawh ding khan thal in kan kah ṭhan. Khrihfabu chungah lungrualnak a um lo tikah pakhat le pakhat kan i rem lo, pakhat le pakhat kan i hmuh thiam lo, pakhat le pakhat bia kan i ruah kho lo tikah Bawipa sunparnak lang kan pe kho ti lo. Bawipa caah rian kan ṭuan kho ti lo. Kan ṭuan hnga dingmi thlarau tlau Khrihfabu a ṭhawng ti lo tikah Bawipa sunparnak lang ter kho lo, lungrualnak um lo tikah. Cucaah cun lungrualnak kha Satan nih hrawh aa timh. Pakhat le pakhat kan i kan palhnak, kan chanbaunak hmuhter i i soi, pakhat le pakhat kutdong i sawh kha Satan nih aa tinh zungzalmi si. Cucaah cun nangmah le keimah cu Khrih ah pumkhat kan si i Satan a dohṭi dingmi kan si. Nangmah le keimah kha aa doh lengmang dingmi kan si lo. A ṭangṭimi teamwork kan si, ralkap pakhat kan si, phu khat kan si, Khrih ralkap kan si i kan ral cu Satan le a party kan si. Cucaah cun nangmah le keimah cu kan ruah ning tampi aa dang ko lai, sihmanhsehlaw Khrih ah pumkhat kan sinak ah khan lungrual tein Khrihfabu ah rian kan ṭuan dingmi kha a biapi tukmi kha si. A pahnihnak ah, a pathumnak ah Satan nih a van khawh ṭhanmi fei cu zeidah a si ti si ahcun a phungmen Khrihfa, maintain Christian, a phungmen Khrihfa tin ka leh ko i a phungmen Khrihfa zeidah a si ti si ahcun pumh a si ruangah i pum men, hlasak a hau caah khan worship ah dir ruang kan ti ruang i hla sa men, Bible kan rel, conghlang kan rel hna lai ti ruang conghlang rel men, a phung men in i pum lengmang, a phung men in thawhlawm thawh, a phung men in cheuhra cheukhat pek, thlarau zawn ruahnak, Pathian duhnak dawtnak le thlarau Bawipa sunparnak caah ka ti khawh tawk tein thlarau zawn ruahnak ngeih loin rian kan ṭuan, Khrihfabu kan i hruai siah cun a phung men ka si. A phung men kan siah cun Satan nih a poi tuk lem lo. Sihmanhsehlaw thlarau zawnruahnak pakhat le pakhat i zawnruahnak, Bawipa sunparnak ca zeitindah kan cawl kan cang khawh lai? Pathian bia theih lomi hna Laitlang rammui ah siseh, vawleicung khuazakip ah Bawipa min a thei rih lomi an um rih. Cu hna caah tiang zongah zeitindah Bawipa sunparnak kan langhter khawh ve lai tiin thlarau zawnruahnak lungthin zultu zeitluk tam dah Khrih zultu ṭha kan ser khawh lai ti lungput ruahnak vision kan ngeih lo ah khan cun Satan nih khakha a poi tuk lem ti lo. Kanmah a phung men in va i hruai lengmang, a phung men va i pum lengmang, a phung men va cawlcang lengmang kha a phung men Khrihfa si kha Satan nih khan a poi tuk a timi si lo. Sihmanhsehlaw hi vialte Satan thal kha kan rak i kham khawhnak kan cu phaw kha fek tein zumtu pakhat kanmah cio nih kan i teih a hau i Pathian bia ah khan kan i cia a hau i lungrual tein Khrihfabu ah rian kan ṭuan a hau i pakhat le pakhat thlarau tlau kan unau hna Pathian dawtnak a thei rih lomi hna zu he sa he aa ciami kan u kan nau hna zeitindah Pathian dawtnak a theih khawh ve lai? Laitlang ah rammui ah hmun kakip ah Bawipa dawtnak a thei rih lomi hna caah zeitindah rian kan ṭuan khawh ve lai tiin thlarau zawn ruahnak lungput Bawipa sunparnak zeitindah kan langhter khawh ve lai ti lungput kan ngeih lo a si ah kan cun Satan a poi tuk lo. Cucaah cun nangmah keimah zong thlarau zawn ruahnak kan ngeih a hau dingmi kan ngeih a haunak kha hi zawn ah khan van chim ka duhmi si. Cucaah cun zumtu nang kei cu nifatin te Satan nih a kan doh zungzal. Aa target aa timhmi cu nangmah nunnak keimah nunnak hrawh kha si. Cu nifatin te a phei in mei bantuk in khan mei par a fei ah mei a van thlaih a kan kah. Cu a kan kahmi Satan tukforhnak hlennak fei vialte kha kan rak i kham khawhnak hnga le kan rak hnih khawhnak hnga ding caah cun zumhnak kha phaw bantuk in fek tein kan rak i tlaih a hau i cu zumhnak thawng lawnglawng cu kan zumhnak cu nifatin te chiti thuhnak in Thiang Thlarau i hawikomhnak kan zohkhenh a hau i Pathian bia ah kan i ciah, Pathian bia ah Pathian bia he hawikomhnak kan ngeih a hau i cu ti kan ngeih lawngah Satan sin a rami fei vialte kha kan tei khawh lai i kan nunnak in Bawipa sunparnak kan langhter lai timi kha tuzaan ah thawngṭha kan i ruah khawhmi si seh law kan zate ca Bawipa nih thluachuahnak in pekpiak ko seh.